Woi Silya, aku nangkep kotoran nih. Bawa aku ke atas. Mulai ya. Tuh, dua, tiga, satu. Tuh, dua, tiga, dua. Tuh, dua, tiga, tiga. Tak, aku bawa kotoran yang tadi mau masuk ke paru-paru nih. Kamu udah sampai tenggorokan? Udah, Tak. Oke, aku mulai proses batuk ya. Saat proses batuk, otot diafragma dan otot dada akan berkontraksi agar paru-paru dapat mengembang untuk menghirup udara. Lalu akan relaksasi dengan cepat agar paru-paru mengempis dengan cepat untuk menghembuskan angin. Lalu otot di tenggorokan juga ikut membantu agar lendir dapat lepas dari tenggorokan. Lendir pun terbawa keluar tenggorokan dan terjadilah. Biar lebih paham, baca aja penjelasan di komentar ya.